Tapi kena Nabi adalah sebagai contoh uswatun hasanah bagi umat ini. Beliau mampu memandang Allahnya di balik itu. Sebab kalau mereka itu tidak nyata kudratnya Allah pada diri mereka. Tidak nyata irodatnya Allah pada diri mereka. Tidak nyata sama bahasa kalamnya Allah pada diri mereka. Dan kalau tidak nyata hayatnya Allah pada diri mereka, maka mereka tidak akan pernah mampu mengambil batu lalu melemparkannya. Maka inilah rahasianya Allah katakan. Wa ma romaita iz romaita walakin Allah Tidaklah mereka melempar. Tidaklah engkau melempar. Tidaklah dia melempar, hai Muhammad. Ketika mereka melempar, sebenarnya yang melempar itu pada mereka. Pada dirimu, pada dia. Itu sebenarnya adalah aku. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kata Allah. Aku ini telah wujud dan nyata pada diri mereka. Aku ini telah wujud dan nyata pada dirimu. Kenapa tidak kamu pahami siapa sebenarnya dirimu itu, kata Allah. Namun Rasulullah bisa memahaminya, Bapak Ibu. Ketika Rasulullah mampu memahami yang melempar itu tiada lain adalah niat, yang punya kudrat, yang punya irogat, yang punya sifat itu. Maka Rasulullah pun, walaupun harimau di dalamnya Bapak Ibu, kambiang juga keluarnya itu. Ya, apa maknanya? Disitulah Rasulullah itu berdoa, Allahumma di kaum ifa'in nahum layak lamun. Wahai Allah, berilah mereka petunjuk ya Allah. Bimbing mereka ya Allah, tuntun mereka ya Allah, bukakan rahasia diri mereka ya Allah, sehingga mereka mampu mengenal akan dirimu ya Allah yang telah wujud dan nyata pada diri mereka ya Allah karena mereka belum memahami ya Allah, mereka belum berilmu ya Allah. Begitu Rasulullah itu Bapak Ibu. Ya. Ah Bapak Ibu le taluk mode itu. Lah nak talok toh. Nah ya, kadang saya nyawa dicaci ni di kawan, dihina ni di kawan, ah, kadang, kadang awak sumpainya. Mati belantak lah pajak itu. <laughs> Mati belantak. Lalu di mana letak rahmatan fil alaminnya lagi itu? di mana letak rahmatan lil alaminnya kalau kita mendoakan yang tak baik itu ya. makanya orang yang mengenal Allah dan mengenal Muhammad yang sudah nyata pada diri mereka maka tetap mereka mampu memberikan yang terbaik kalau tidak Bapak Ibu jangan-jangan Allah akan menurunkan bala kepada mereka makanya Rasulullah itu digodanya Tuhan itu dirayunya Allah tuh Bapak Ibu Kenapa Rasulullah itu monggo dan merayu Tuhan supaya Allah tidak menimpakan bala kepada masyarakat Taif itu? Takut Rasulullah. Karena kekasih Allah yang dilemparinya, kekasih Allah yang isoliminya. Takut Rasulullah jangan-jangan nanti turun bala kepada mereka. Cepat-cepat Rasulullah itu merayu Tuhan. Akhirnya bala tidak turun kepada mereka Bapak Ibu. Nah, Ah, dakwah beliau ditolak, akhirnya beliau pulang kampung Bapak Ibu. Di mana kampung Rasulullah itu Bapak Ibu? Payaman Pak. Ah, ndak Payaman loh no, Bapak Ibu. Ndak lu suli ayi ya. No. kampung Rasulullah itu di mana ini? Di mana kampung Rasulullah itu di Padang Pak? Ah? Di mana? Ah, oh, di Makkah. Yeah. Ya. Kampung Rasulullah itu tidak di Padang, tidak di Pariaman, tidak di Sulayah, tapi di Makatul Mukarramah. Balik Rasulullah pulang kampung Bapak Ibu. Rupanya orang KP Kores itu Bapak Ibu, ya, dia hati-hati minta jantung rupanya, mantikolonye. Tahu mantikolonye itu? Menjadi jadi perangnya Ya. Akhirnya apa? Terjadilah namanya pembaikotan Bapak Ibu. semua bahan pokok kebutuhan harian ya itu ditahan oleh mereka asal namanya kaum muslimin umatnya Rasulullah yang gandum bahasa kitanya beras sekarang itu tidak boleh diperjualbelikan kepada kaum ke muslimin itu terjadi pembaikotan itu berapa tahun lamanya Bapak Ibu dua tahun lamanya itu prosesnya Hah. tapi karena mereka itu sabar Karena mereka menunggu datangnya pertolongan Allah. Di situlah dibukakan Allah rahasia-rahasia hidup ini kepada diri mereka. Bahwa Allah sedang menguji mereka dengan sifat jalannya. Allah menguji mereka dengan sifat narnya. Sehingga mereka sabar dan istiqomah dalam melalui cerita Tuhan itu. Akhirnya Bapak Ibu. Lumut-lumut yang ada di dinding-dinding batu cadas itu. Itu yang dikorek-korek oleh mereka. dikikis-kikis oleh mereka, lalu dicuci, kemudian dijadikan ulama Bapak Ibu, penganti menahan laparnya itu Bapak Ibu. Hah. Kalau orang kini dengan PT seribu, namun bunuh orang tuh. Daripada baca ah, cakak di galang-galang, cakak doang orang. Ah, itu Itu ah, jangan dipakai itu Pak Erik. Nah, kalau itu dipakai, itu ah, bahaya, ndak orang Minangkabau, dah. Orang kabau Minang, nomah. mah. <tuk> orang Minang kabau itu orang makrifat, bapak ibu. Ya, Minang kabau. Minang itu menang, karbau itu kabau. Jadi Minang kabau itu maksudnya orang Minang yang mampu mengalahkan sifat hewan di dalam dirinya, sifat lobo, cangok, rakus, tamak. Ya, mampu dia mengalahkan. Makanya ketika dia mampu mengalahkannya disebutlah namanya orang Minangkabau. Mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad tuh hakikatnya orang Minangkabau itu orang yang mampu mengalahkan sifat hewan ternak di dalam dirinya. Itulah rahasianya. Jadi sahabat Nabi tadi saking laparnya perut tadi karena beliau mampu memandang Allahnya di balik peristiwa. Maka lumut-lumut yang ada di batu-batu cadas itu dikoreknya, dikikisnya, lalu itu dicuci dan diulam sebagai pengganti laparnya perut itu, Bapak Ibu. Apuncak yang sangat luar biasa itu. Makanya di tahun itu disebut namanya tahun apa namanya? Hah? Sebutan namanya tahun Amol Husni. Ya tahun apa namanya? Tahun kesedihan itu. Nah, di puncak itulah sebenarnya baru Rasulullah itu diperjalankan Allah. Ya, proses Isra dan Mi'raj inilah sebab semuanya Bapak Ibu. Makanya proses Isra dan Mi'raj itu terjadi pada tanggal 27 ha ah, 27 Rajab itu. Jadi Rasulullah itu sebelum diperjalankan oleh Allah Bapak Ibu, ah, Rasulullah itu dibersihkan dulu Bapak Ibu. Rasulullah dibersihkan itu bukan berarti hati beliau itu penuh dengan nipak-nipak batin. Bukan beliau hatinya itu kotor Bapak Ibu, jangan salah memahaminya. Beliau itu dibersihkan itu sebagai contoh dan teladan bagi umat ini. Siapa yang ingin bermi'rat kepada Allah? Siapa yang ingin berlikot dengan Allah? Wajib dia itu melakukan tazkiyatul qalbiya, membersihkan namanya hatinya. Kena hijab dan dinding antara kita dengan Allah itu. Apabila ada musang di dalamnya. Makanya dikatakan Allah kepada kita. Wa'lamu wa anna Allah yahulu bainal mar'i wa kalbihi wa anna hu Ketahuilah wahai jantung hatiku, kata Allah. Sesungguhnya antara dirimu dengan aku tidak ada dinding, tidak ada hijab, tidak ada pembatas, tidak ada tembok pemisah. Siapa yang mengatakan antara dirinya dengan aku ada pembatas dan hijab. Sulitnya mereka itu berlikau dengan aku. Payahnya mereka itu untuk bermusahada dengan aku. Itu bukan karena akunya, kata Allah. Akan tetapi hatimu yang ada di dalam dadamu. Hati yang penuh dengan nipak-nipak batin. Ujub, ria, takbur, dengki, sombong, sosok, onge, gibak. Sok rancak, sok ganteng, sok lebay. atu musang tuh. Itu hijab sebenarnya, Bapak Ibu. Itu yang mesti dikeluarkan, yang mesti dicabut dari dalam hati kita. Ini nah, proses inilah yang menjadi contoh dan teladan bagi kita. Ini siapa yang ingin berliku dengan Tuhan, makanya Rasulullah itu dibersihkan kolbunya lebih dahulu. Jadi kolbu pada diri Bapak Ibu itu secara fisik itu disebut namanya jantung. Ya jantung jasmani itu. Nah, kalau secara batin namanya lati patun kolbu robbaniyah. Itu yang halusnya. Nah, ini dibersihkan nih. Karena di dalam hati ini fi kulubihim marodun. Di dalam hatimu itu ada penyakit. Nah, yang ini namanya penyakitnya. Sini adalah hawa. Nah, hawa. Nah, ini di ujung jantung ini namanya hati luban. Namanya bapak ibu luban. Hmm. Kalau hawa ini tidak dibersihkan, nah dia akan naik ke atas. Ini namanya hati sudur. Nah, di dalam sudur itulah muncul namanya nafsu. Nah, hawa nafsu. Jadi hawa itu artinya pengaruh yang tak baik, pengaruh yang tak elok. Kalau dia dibiarkan dan dibersihkan, ah, maka naik di sini nafsu, keinginan yang tidak bisa dibendung lagi. ada ah, dari nafsu ini nggak nggak bersihkan sampai dia ke kulub. Ah, ini kulub yang sebelah sini. Maka akan muncul namanya hubut dunia atau sidi cinta dunia. Ya. Jadi kata Rasulullah, Apabila manusia ini diberi dua petak ladang, yang mana kedua petak ladang itu isinya emas, pasti dia akan mencari ladang yang ketiga yang juga isinya emas. Sehingga manusia itu benar-benar hatta zurtumul makhobir. Sehingga dia mati saja lagi, ya, udah disumpal mulutnya dengan tanah, abarulah situ tengangu Bapak Ibu barulah dizahirkan Allah fisudur. Allah akan zahirkan apa yang ada di dalam dadanya itu. Nah, kalaulah di dalam dadanya sebelum dia mati dia memiliki sifat harimau, sifat monyet, maka sifat harimau dan monyet itulah yang akan zahir pada dirinya itu. Bukan manusia mati jadi harimau, bukan harimau mati jadi manusia. Bukan seperti itu. Sisi gelap daripada manusia itu makanya ada manusia yang mati itu dinampakkan Tuhan kepala itu bercabang bapak ibu satu kepalanya harimau satu kepalanya babi ada yang yang nampak anjing dengan babi nah, ini hati-hati kenapa karena mereka itu sudah dikuasai oleh namanya sifat-sifat yang tak baik di dalam dadanya itu nah, nih jadi itu, ndak juga sadar, ndak juga dibersihkan, naik dia ke dalam fuad, nah, ini hati fuad, barulah muncul di dalamnya itu sifat iblis bapak ibu iblis, hmm. ndak juga dibersihkan, nah, turun lagi ke tengah ini, ini namanya sarkofa atau bahjatul kulub, ada nah, sini letaknya setan itu, sifat setan itu. Nah, ini yang dibersihkan. Makanya Rasulullah itu hanyalah itibar saja Bapak Ibu, bukan hati beliau itu kotor. Beliau itu maksum, beliau itu bersih. Cuma menjadi pelajaran bagi kita, siapa yang ingin bermirot mesti bersihkan hatinya. Makanya Rasulullah contoh dan teladannya. Berapa kali Rasulullah itu dibersihkan hatinya oleh Allah? Hah? Yang pertama umur berapa? Iya usia 4 tahun. Yang kedua, 10 tahun. Yang ketiga, ah, 15 tahun. Yang keempat, 40 tahun. Yang terakhir, 51 tahun. Dibersihkan nih. 51 itu, 51 tahun itu, itu sebelum beliau akan melaksanakan Isyur dan itu. atau 51 tahun tuh Bapak Ibu. Ah, dibersihkanlah hati beliau. Nipak-nipak batin. Setelah dibersihkan, barulah dimasukkan namanya ilmu hikmah ke dalamnya. Ilmu hikmah. ya Ilmu hikmah itu, sini, hawa ini hilang, maka dimasukkanlah di sini namanya cahaya iman. Nah, iman masuk dalamnya. Makanya Allah katakan, Walakin Allah habbaba imana wa Akan tetapi Allah lah yang membuat hatimu itu cinta dengan keimanan dan Allah pula lah yang membuat keimanan itu betul-betul berurak berakar tertanam di dalam hatimu. Makanya orang yang telah hidup cahaya iman dalam lubangnya, maka muncul namanya mahabbah itu. Ah sebagai bukti mahabbahnya dia tadi, maka sifat nafsu ini akan hilang. Dari ini, dari iman ini, naik dia ke sudur, nafsu hilang, maka bergantilah namanya dengan cahaya Islam. Nah, Islam. Orang yang senantiasa selamat, tunduk patuh kepada Allah, Jadi maknanya, siapa yang ingin selamat, maka laksanakan ajaran Muhammad itu. Itulah orang yang berserah diri kepada Allah. Orang yang senantiasa memahami. Maka Islam itu ada berapa hurufnya tuh? Alif, Sin, Lam, Mim. Nah ini bukan ilmu otati ini Bapak Ibu, bukan ilmu cocologi ini. Ya wa ayatin wa min, uh, uh, quran hikmah setiap ayat setiap huruf setiap titik dari Al-Qur'an itu ada rahasia dan ada hikmahnya Alif ini maknanya Allah Sin itu maknanya salamun Lam itu maknanya la ilaha illallah Mim itu maknanya Muhammad Rasulullah Jadi orang yang Islam itu maknanya Allah menyelamatkan Orang-orang yang mengamalkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah tuh Islam itu Ingin selamat Laksanakan ajaran Muhammad tuh Baru kita menjadi orang yang penuri Bapak Ibu tuh Selamat